Lumumba atetela wakatate Efandjo Tumba. Wana watetela voix d'un boyard retrouvé. Atela vana mboma. Elo anange so la nyosha moyo, moyo hiyama, moyo l'enyunyu tshe, wani watoyela la ndjangelo, lo Kongo kakiso, ahole tshe, nyamboyele émission wa kinyu, wa lo Sankuru ambonyekeka. Nyati Dudu Longombe lo Koti Hota ambotomba, langa saula lonange nyu, ona nyu. Tambolongola mbala katondo lane lo émission wa lo Sankuru, takambe ya washo saula nde yima ya tokambo kiambe. Ko avant kadi mitate, lasha tokonyosha moyo l'enyu ane tshe watokimanyaka émission wa lo Sankuru. Ma la ndjangelo, mama Djemba Longombe, moyo hiyama, mane natoyela ye, papa Shongo lo Pepela, mama Eli. Lanyosha moyo, mama Victoria Dimandja, tanyoheke, ndo papa Omena Osombo, ma la ndjangelo moyo hiyama, Augustine Mukoyi, mama moyo, ndo papa Marc, la PDG Doc Sedek. Atotshele, émission wa kinyu ambotate. Lambolongola onange nyu, le John Mumbo. John Mumbo amboya ndjo toteketela, amunduya, ambotumba. Nyanga mbokakamu. John Mumbo lakosha moyo. Moyo, ndo dima utu lambosha tutshagasha moyo. Lambowasha moyo, anatoyela la ndja udjendo lane. Ndo lambosha papa Marc Mukoyi moyo. Elo. Na ekumanyi e Doc Sediheka. Parce que akatshipaka eti Marc le Doc Sediheka. Laso, ekoto. Laso papa Marc Mukoyi, la e Doc Sediheka, nulo daki mi lamunyosha moyo. Kao, onange mi le John Mumbo, dimi lamboena pa koyanga kohomana paka pa hiyama. Alange dimi tshwaye, ekondo amboleke tali tali. John Mumbo ema lo Sankuru. Ondo shihende nyambo ye maleko ambotena nga ndo tshike Sankuru kaye. Sankuru, shoma lo Sankuru latutshinde sénateur Moïse Ekanga. Takatshike Sankuru lo ongenongeno wa wole funo. Ongenongeno damena da akambo yasalema da nongosola ngelo. Ongenongeno damena da eko ato amotshi wele, hawoto la akambo ikakatano, wata wakakatana, ukakatana, kakatana. Ikakatano ene wele hatole ngelo tsha tundu. Eko ana wa lo Sankuru amotshi, oko wa honorable Moïse Ekanga. Wele nimena kone, shukunga kale ikakatano lo haso, kukutolongosole ngelo. Ambolongosola lo mela ekuta tshu yema yema, mais shoma la lo djatu, ma lo tenda pont kawoke, kilalo kawoke, kokinde, kambokimanya population ya Lomela, Lodja, Kole, da vo mbititaka nde tate shia kia sungu dihole Soyi, ko paka Soyi to, ndo kukanga kilalo ka kilao. Laso, mbosadi nde kilalo kengo, lo bishai moko réponse. Lo kene ka kolombe wa députés provinciaux. Alelo wa population, ndo wa députés provinciaux wa Lomela, Kole, la Lodja. Honorable Joseph Alengo, Lodja, honorable Toneli Ilonga, nani Kole, la honorable Anatole Dilumba, la Lomela. A député aso asato, ana kawusha wa voix nde monga sénateur, mbakayolele kone, ko population nyakatusha kosa nya députés provinciaux, wi kola pa, mbakanda sale dikambo so, aki ko ongenongeno efula. Sho tshika Sankuru lo ongenongeno. Ndo Sankuru eko paka lo dikungilo dia minda akambo akina tuwa yosalema. Osombele ohumba. Kao, anange so, nyamboka Sankuru lo ongenongeno, ko amotshi wa tavati, yai, lo ongenongeno akona, Moïse Ekanga sala pont, kona osombele dikambo. John Mumbo. Dimi lambokundjelo, occasion ya dimi ta kombo dia ndano ase Sankuru, mimbula kadimbula. Pourquoi ombutshi aso le honorable Moïse Ekanga hena mo hateketa atumba? Ko mambo mbo kande andjo saula kanga Dudu Longombe la lo Sankuru da nde mbite anango kene kati ndasale, paka tayo kashimoka paka uho, ne ambotshi angane, ambotshi angane. Yesu ati wambena papa kita momena. Wamomena kita mena papa. Kunda eli Moïse Ekanga keli John Mumbo. Kotoko dimone. Kwa halamboya. Ko yati nde hateketa ko ndone onyo wa kinde vone. Lutoila kinde dolone. Ekanga, Ekanga kitu Mumbo. Ilu Mumbo kili Ekanga. Kotoko wamomena. Kao, kao, wahandi maya ndo teketa unyone. Kao, losaka hiyama lenyu, losaka efula nyamboka John Mumbo, elo ta usabula dimena hiyama. Lakalangi uhavo todja image, parce que winyabo efula. Kela anange so atate minda, kene kutshwe, anangeso lo Sankuru John Mumbunde la honorable Moïse Ekanga. Ingénieur Fia, otodje ma image keto nu asho, ondo nywangu lande weso lango. Bon, lango teko lo pont ka Luale. We ukwena pami kutali. Ose lo mmela, Moïse Ekanga sénateur, ndokongo pasteur. Ambokomala ko population lo ngeno ngeno. Da tosala kene kata lo français vate inauguration ya pont. Pont kingo keko otale wa 80 mètres. Woke 4 mètres, tsha lo dimu mbikama 10 mètres. Eko pont ka wole fula, kahomba memba 30 tonnes. Ndo wonyakiso la o mituka itanu kahima, da mbeta onyako. Da pemba pont kiko, poto kiko. Pont kingo ayoki manyatu fula da mvombete taka. Territoire ya Château yakamanyute lo mmela Lodja-Kole, la territoire ya Kadekese. Territoire ya Kadekese, ma lo Kasaï, la kanga seka swana etowa ya ma lo province ka Équateur lo Tshuapa. Donc, eko pont kele lo hombe fula. Wonyongo ndo, oya de sambisha, oya de aseka mpe, wandji wa aseka mpe, wonyongo waya suke la population da mvombete taka, da kema barrière to, kema makambo akina, ndo wanu wakete take fula. Konga John Mu, wakanyange. Image ongo la mahembola o riba lango. We ongo ena, la mena président Bertrand Olongo eko lango, Benoît Olamba eko lango, Lambert Mende Omalanga eko lango, suke suke vo tshe otu. Ma lo Kongo alonganda le nyimila no ko benda benda shi alonganda. Da kote one Ekanga Moïse eko sambisha. Nda makata tshukanga lo inauguration wa Goel Tabernacle, nda katati wonya wone tende la tondo. Sankuru eko lo humba wa ki la woladi. Bohumba wa dokani lo dana wa Sankuru, unité et paix. Bonyongo, nyango nyambena, yone Benoît Olamba, yone Bertrand Olongo, la honorable Lambert Mende Omalanga, vo tshe, suke lo onange ole Moïse Ekanga vangu, atete langu lo ngeno hakoke. Pont kingo, ahapa kone pont ketu, mais aki message wa wole fula tsha le ana lo Sankuru, da tonge kame. Akambo we élection, wambeta, tonge kame da shu nongosola Sankuru. Sankuru mbotosha, mbosadi da shu monga kene keso, paka shu tshatshe da shu kawuye Sankuru kene kahuma malindi. Weto kenda pont ka. Pont kingo eko combien de mètres? 80 mètres la kote. 80 mètres, ko lo woke? Lo woke ko 4 mètres. Lo tsha lo dimu akakama 10 mètres. Pont kingo ayemba 30 tonnes mbaloto. Awoyi wone, dimila kiko la témoignage ka kuse mi fula le ko nyandula tayi kusala documentaire. Omo tsha te dimila makiso séminariste sho la Monseigneur Lukumwena taka sowe lango hakoke. Atosalaka anga 12 heures, caprice ya wole fula da atombeta. Bonyongo, ba opérateur économique, oyadi wa opérateur politique, da vo toma na ba base ya kiwo, je crois que bonyongo ne eko pont kele ohombe fula. Na akambita atena, Sankuru eko lo humba wa œuvre ya ngane. Ekanga Loshima Moïse, aha, we kumena mituka engo. Mituka etanu. Etanu ladi kwa pont, etanu, vengo. La tulo Kongo mituka vengo etanu. Pont kadimena, Sankuru eko lo humba wa akambo ango. Pont kena yekengo pont bu la couleur politique. Pont bu la famille. Pont bu la tribu one kana sho teko clan. Teko lo humba. Bu pont kema one dimila eko ose lo mmela, ose Lodja kema. Pont tokingo. Pont kema one sho teko a musulman, one eko a catholique bu. Pont tokingo. Ongeno ngeno wa kiko, wa wole fula eko fête. Mais dès lors que wambi inaugurer pont kingo, pont kingo aya kaki l'État. Ikumbuka la population. Bonyone, takayoka katwa akambo, vate wanga tshumba pont. Vate wanga sala ngane, akambo akatosha. Ndo tola hakoke. Ne da sho teko anto hatoke mungu ko wanyama. Engo ko pont. Ekanga Moïse ahandi mbete ta lo pont kingo. Wamunyolongosole ngilu depuis époque coloniale. We ko kambita one la milo sika mambo ka pont dimi nongosolo utadimbo. Parce que da sho koma lo pont kingo. Taka tshudu wa journaliste oko wa. La ne tambo tsho l'image okina. One image wala lo mmela, wala lo mmela centre. Lo Moïse, nani, honorable Moïse mbasala lutumu. Ko aho tukina ko imjo teketela ne papa. Utakoto Ekanga Lushima, Moïse Ekanga Lushima, ndo le kumena tu image tu. Le kumena tu ndo image okina tu, wala lo sambo. One lo mmela centre. One lo mmela centre. Lo mmela centre ndo kongo itadimbo. Aha wa yema dimena itadimbo wiko. Moïse Ekanga ambolongosola 499 kilomètres de route. Lende leso. La lomela. La lomela. Lango la lomela. Lango la sanga wa, ondo wa sanga wa Kalokolo, la Kashutcha. Otadi mongo wa tshala donga. Voilà. Otadi mongo la lomela. Otadi mongo la lomela, 499 kilomètres de routes réhabilitées. Falanga yako ya gouvernement. La lomela bu. Ahaka bwa gouvernement. Falanga ya gouvernement yakabosha one tshoka tosale. Ayi bu. Osodi bu kakote, atotshiembi akone Moïse Ikanga eko. Bu, ongo radio Ekitela, radio awole fula, komaka ndolo wa village fula ya la Lodja. One radio. Radio Ekitela, communication. Ndo antenne wa communication weko. One ane réception. Lo wa village, wa antenne relais weko, nda radio wa dimena. Bidi, ondo la nu wa équipement dimi mbe akanjo. Ateketala ane anjo kongolo nongo. Bu, vongo. Anjo kongolo nongo, vonjo minyamala ane wa équipement engo, eko wole fula. Anga la nu Kinshasa ondo we me ikomena. We koma la lomela, wa ye none, pont Kawoke, va bulo homba courant ikomena énergie solaire. One lo dula. Ongo cité, ongo eko nouvelle cité. Eko cité moderne. Ongo eko kene kila one projet pilote, eko etatelo. Kaki, honorable Moïse Ikanga? Kakande la lomela. E ongo eko projet pilote, damena est-ce que eko projet kadimena? Wayoka wa mvudu efula yangako. Mvudu yonjo. Efula mvudu yonjo. Ko we munge na papa. No sungu hakese, wa image vengo. Oko avenir, vengo bien urbanisé, lomela ndo Kongo. Lomela centre ndo Kongo. Mvudu njo ongo eko projet pilote, eko première phase. Ongo lango, honorable Moïse Ikanga eko saola la président ka ONG, kede Ekitela. Ndeko Georges Eloko. Eko ONG awoke fula. Eko lo visite ka. Eko lo visite ka minda, wa mvudu, hako na wa usadi. Ongo eko kene kila one projet pilote. C'est-à-dire, mvudu kina yayonga, eko ko test mbala katondo, phase katondo tokingo. Laso lo Kongo, wa mvudu kina toyayonga. Nanga kambita ate, na daha shotso etale. Nanga kambita done, lo moment kiso kene, Sankuru eko lo homba wa développement dakinde. Ongo eko éclairage public. Lena antenne wena nyongo, eko antenne wa communication. Atala ko petaka? Atala petaka eko à l'énergie solaire, papa. Ongo lo rond-point ya Lomela centre, we mungena. Topo, topo, tohende, tosa, totakanya, toja, tomoko, otsho polondo la Kalokolo 15 kilomètres, wayotana, enda antenne voko, akandembe. Wa antenne relais, weko polondo lo konda, lo wa donga lende ahole fula. Bu nyonso tshe tiko connecté, dimi vombele kama lo wa dikambo. Papa edi male kambo, henyi, ongo lomengo la Lomela, marché wa moderniser, ome okina wayokama. Marché vongo, wa Lomela. Wa la Lomela. Lomela ndo Kongo. Henyi ema ya nyama ka kema. Elo. Henyi, ndo koko. Lo amba otole ma yo marché ato. Ila tenda wa mama. Ongo honorable Moïse Ikanga. Mais akambo ane souci ka Sankuru mbe laso lo homba. Souci ka Sankuru mbe laso lo homba. Da nongosola Sankuru. Moïse Ikanga eko okambi wa Kongo kakiso, okambi wa peuple. Lo tshitshi ya konja nde lo secteur privé. Il faut le dire, parce que atotshiemena paka nyaka ambosa dikambo. Falanga ya l'État. Ongo tati tita lutsho nde, papa. Bweka katekete atala hawo hete, henya atala vako. Atotsho etali elo. Ongo, wa chinois, partenaire chinois, wana kandembe. Davo njoka pont ka lo Lomela, henyi, wa matériel vango, matériel wa mbukumaka. Pont ka Lomela ke meja kanga shila. Eko pont métallique. Laki ko mombo kombola. Pont katondo kavombija Lomela tokingo. Paka lo fonds propre yako? Ongo eko pont Kawoke, kayosalema, keko salema déjà, ongo eko arrivée wa matériaux, lashi wa Lomela, eko mena lango. Ongo eko wa image witatelo. Parce que unyone, ahatu wa image engo. Ahawengo. Ahawengo. Awu chambu shila shila wa poteau, ya mboto, ambu tshika paka poteau otoi. Ke meja, la yokele te one dudu tochu. Kanga le kuta choka yima yima. Tayo kuma Lomela, ke we mete nyi kuyutana lo Sankuru. On a besoin de ces choses-là. Le Sankuru a besoin de la paix et de l'unité de ses enfants, de ses filles et fils pour son développement. Wa œuvre djondjo. Ototshe lo niveau kende ko kandete keta lo hande tu. Kana tsha effort. Ongo eko pont ka la, wa pont ndju. Ongo pont ka la, kakana ke. Ongo, je crois, Lole. Lole la Nombe. Hein? Lende, longe lo kene nani, la Katako. Pont hiende ya weke. Lole la Nombe. Akanda ke, da relier Lomela la Katako. Ongo eko ingénieur, one wasala wa travaux ndju. Ndo ongo asala interview. Akake pont dix voies. La Lomela. Pont hiende lo, pont hiende lona, lo awele o la Katako, ndo kungwambuka pont ka woke lo nani. Alors, en résumé, qu'est-ce que je veux dire? Dimi nanga mbita dimi te. Ngwe ko agence wana kasala image. Dimi nanga mbita dimi te. Problème eke lane, Sankuru eko l'ohumba waki. Awoyi wane waki shiya longanda, c'est normal, tension électorale. Longanda ambeta, bunyone aya wunya wa sho nongosola Sankuru. John Mumbu, atuwe komena we dima ihe ti kolane. Anangeso peut-être ane wahaliki mena pa oko dima ye la Kinshasa ane wosa transport koko mangelo esadi. Pourquoi yambotosala atu pont ka Abaya au lieu kasala ka Mbulu? Pont ka Abaya ka loyi loyi, mvula ka wolo ndja ko memba. Lusaka, oso eko ombula di mena. Mais ombula oso aha waye. Lakoko ne, otomo tshakete la, ne ndela oto akateketa kolo pont kingu. Mieux vaut, nga shombi yakalakaso, wa pont yoliki wulundu ilaso, bunyone, eko pont ya Abaya. Pont ka Abaya eko la durée da 20 ans. Plus de 20 ans naka entretien weko, 40 ans, 50 ans. Pont yeko, oh, teko la wa pont la tetela. Yakakama la Abaya. Yambosala kandi kana eno nya 50. Wa pont kaki yone Pirée, kakake osungu. Aha pont kakele la Abaya. Eko pont ke yama wule fula. Mais pont kingo, eko pont ka Abaya. Wa pont yata wakelakaso. Nyumbuli kanga wa technicien wa office des routes, wana wele spécialisé wa pont. Aho osungu wo so sambosa wo. Ça, oso eko dikambo da tondo. Dikambo da hende. Sankuru eko la ohumba wana. Sankuru eko la ohumba wa initiative engo. Wembosa John Mumbu. Ambokoma Lomela, ambokoma la Katako. Amboka maison de passage. Kene kile su shati kana amboka ngango hôtel. Hôtel eko, dimi kodjaka kango ne bière lo 8000 francs, ohele wa hôtel motshi kana la lodja. Ke makolo, mais hôtel eko profiter dimi dime la famille kaki mi la bengami. Mais entre wembika pont, la mbika hôtel. Kakona kahumba profiter les populations. Je crois que sho kema l'akambo wa polémique. Kene ka mokolo mbala anele, mbite nundu dakiso. Dimi la mamu muya lane, we ha, we ambokila tenga kangu toto. Wana wele wa méga yaki wo, wa giga yaki wo, yele lo chômage, wombi wa méga, au lieu ya voter naka pa lo wa réseaux sociaux la tatenga ki palanga. Dikenda da tatenga e palanga eko la mananu. Ndo wa sentedi wa sentinelle nye, anami wa wakosa y'atu. Weko na makosa, weko sentinelle, we ha oke tenga voisin ko wandja aye. Population mbe yakatu wakanda sha kosa. Nako ambuku shone la makosa kene kana l'Assemblée provinciale, kana lo Sénat, kana l'Assemblée nationale, wekima, weko député mete du point de vue de la loi. Koko population ha woko sha wekosa. Donc, quand tu t'attaques les élus, otole les élus, uhaka moki la lo plateau ya kinyula nye, undu paka tunyole miye ka ima da vombitaka, kundo tenga ki palanga, utu ayo ya kutate tenga Moïse Ikanga, kutate tenga kana Lambert Mende, kutate tenga kana She Okitondo, kutate tenga kana Charles Okoto, sho hatulange, akenda oneri kima la nemo. Élection ambeta, Sankuru wunyone, eko l'ohumba wa développement. Sho teko la campagne kambu tutate. Ombi te kasala ye, la yoko tengene kasala mi lo Sankuru. Da Sankuru atshutsha la tondo. Wembika école, wembika l'hôpital, ayo profiter li atu. Wembika otadimbu, ayo profiter li atu. Mais wembika lo laki wewe me oso, laki wewe me da falanga mbotoka leye. Ikanga mundu tsha lo Sankuru. 499 kilomètres de route. Nende le tadimbo eso ate, la Lomela. Ase Lomela dimi nongola kana, nge so ase Lomela la none, ndo ke mo tadimbe bua mbeta kanga mbeta ko e 400, so ya. Ayi. Vo, bon, nula ne nyeko la chance, anongola ka atufula wi ha uchwangilu. Atufula mbija se kala ne choka paka shi élection. Oso mbele chance ya kinyu. Sho ana chola ngelo, dimi leko journaliste, ça fait plus de 17, 18 ans. Yete tami lo Congo ko, sho mbe ya Congo. Mbanyo tone, ngelo kena katike ngane, elo, il y a une évolution. Mbola wo, bo nyonso Lomela, six secteurs tshe. Dambo kote 499 kilomètres de routes réhabilitées, avec conséquences sur elemulo, exploitation ya main d'œuvre locale, emploi wa main d'œuvre locale. Wayosa cité dingo lo kinde, wayosa wa pont Divoa ya munduka la lo chefferie ya donga da connecté ahole tshe, wa pont yekombikama Divoa, di dambukama. Pont kina yekombikama tu, tate lo tadi wa tsho tsha lo province ka Tshuapa. Parce que pumbaka shumi moka kanga Malodja, polopolo Lomela, mbeta Malikela, Opala, polo Kisangani. Wa pɔnsho shɔsɔ bu province kaso mɛ weko nɔngɔsɔla, wa pɔnsho tshɛ yekombi kama onyako tɛmɔsɔ. Nde amboka pɔnshi nde la Katako, ya weke wane weya ashaso Loole-Numbe. Pɔn kɛnɛ kakɔ ka Lowale, kambotondja akambo, ko kamivata womala haleye. Bu ato hawomala mɛ ngɔtɔ yi ka moke, ndo ka tato nɛ. Efula ka mwa ye kanya dje lu inauguration nde ka falanga yoto nyoka kanga pɔn dikumi. Akanya la nyakuta wa lemba lemba la hato. Paka wa mbita meta hato. Invité wakalongola la ne. Invité wakalongola dimi hawoke mbo citer, c'est un frère. Dimi handje ndja attaquer ato. Paka wa mbo te nde mombonyo aha yo teketa teketa. Parce que ndo ko calculer anga tasale ndo nde he le coût d'un pont. Dimi lambotshaka ole mwena yongola infrastructure. Shombeyaka ce que ça vaut. Ɛngɔ kakɔna ka woshakɛlɛ. Entre vo ane wosa wa avion pour aller tosha wa discours ya woshasha. Teko lo homba wa ato wane wambotshaka akambo. Kosha exemple okola Lodja. Ato ko kateketa tshɛ, kateketa okolo lo comme l'honorable. Mende wa yotsho, wa yena one pɔn kɛnɛ nde bakasale, nde akasale ngane, akasale ngane, akasale ngane lakao. Wa yotsho la Losambo, wa yena pɔn kɛnɛ ngane, honorable She Okitonu, bakasale one, bakasale, bakasale. Wetsho la Katako to, la même chose. Wikomboka, wetsho la Lomela yo tana to, la même chose. Paka ɛngɔ kawɔtɔ. Teko lo homba wa akambo ako. Bonyona akambo wata atengana lana tout ça, Sankuru kema lo homba wa akambo ango. Honorable Moïse Ekanga lamakata tshu lo inauguration wa Goel Tabernacle. Akenya dimɛnɛ efula date kɛnɛ kambeta, ila ambeta. Je crois que message ongo, vongo wamboyena unité ya lo Sankuru. John Mumbo. Wa Satana nyɛ yahalange Sankuru tsho tsha la tondo, pumbaka onyone vo kadi mole. John Mumbo, dimi ndjela na yete halo kombola wambola wandjele lote imesa di wane watoto yambola ka wonya tshɛ. John Mumbo, awi wendana la awi wa cinq chantiers, awi tshɛ paka ekumanyi Moïse Ekanga mbafunda sosho wane wase Sankuru one hatodje kanga 1 mètre ka macadam lo Sankuru. Wembe yakada naka weko ministre ka gouvernement central, wekema ministre ka territoire kaye, kana nani kakiye. Naka te kombita kɛnɛ kasala Moïse Ekanga lo Sankuru, ele lo tshitshe nyɛ yakondje akambo asani lo secteur privé. Parce que ato tshɛ mbeyaka one Ekanga, ekoto ambosalaka wa ekanda akambo widjedja, wane ahaleke mbeye efula, parce que nami nde ekoto halange ndja atondja, eko pasteur, oui, mais nda oketeketa akambo anini ndame. Bonyone tamena da, wane wateketa efula. Wateketa efula, washanyu micro. Wekombisha impression ko vombele la vérité. Bonyone ba wateso shate, Ekanga nde la wato ikola ato okimbi fula manga koteketa. Onga muya lo manga ya miya solo nyonyo tete. Kɛnɛ kambotshama la Lomela tɔkɛnɛ. Kambototsha lo Sankuru tɔkɛnɛ. Wɛ la wato dudu, wɛ kokasala to. C'est pourquoi slogan eko simple. Ombite kɛnɛ kambotsha ye lo Sankuru, kele dimi kote kɛnɛ katshami lo Sankuru. Ekanga ambolɔngɔsɔla etadimbo, wɛ okanɔngɔsɔla wa pɔn. Ekanga amboka wa pɔn, wɛ okanɔngɔsɔla etadimbo. Population eko lo homba wa akambo aso. Wɛ eko ministre ya gouvernement central. Wɛ eko kana owandji wa cinq chantiers. Cinq chantiers, ahaya one ya lo village kaye. C'est ça le problème. Il y a des assignations, wa tâche nyɛ asha lo olemu lo olemu. Wekomboka, laso ahe Ekanga mbayo décider ate paka dimi kahomba ntola ngane, tosala dikambo net kapanda. Mais lo tshitshe nyɛ yakondja nde, ndo konga amenya déjà un pas. She Okitondo, honorable sénateur, nde la wato, lo tshitshe nyɛ yakondja nde, ambosala akambo wa beketo la Losambo, ambosala akambo la Katako. Nako oto lo oto. Oko honorable Lambert Mende nda oto. La même chose, ambotsha ato. La, wa yoka none ndo yema poro yeko, lene akasale pɔn ngane, akasala akambo, akasale ngane, akasale ngane. Nako oto lo oto, wa opérateur économique. Vo la wato, wayo ya organiser, kone tolɔngɔsɔle lakaso. Wɛ dudu, kanga lo du la nyandja lo tomboki la ngelo, kokaka changer kanga environnement. Oto mbetaka ate, lo village kaki wo, la Katani. Ahatika baka lo ndjoloto la, ne lo ndjoloto. Tengana ka tshona, tout ça, on ne fait rien pour le Sankuru. Je crois que c'est une honte. Dimi nako shidia ngani. Ouais, so. Pumbaka ato tshɛ mbeya done, Sankuru eko province kaki défavorisée depuis l'époque coloniale. Lana kayo sungu, ambote Haut-Lomami, ambete ta hole tshɛ, kone ndjo homana lo tetela, lo Sankuru. Pamika wolo, kele la yimba, ndo la mayele. Kolaso nda kenya lo mukanda ande explorateur. Done ato ane hatoko kemba former, ongene wa centre de formation ya weke weko tshɛ etale la Sankuru. Wetsho université ya Lubumbashi, eko etale la Sankuru. Université ya Kisangani, etale la Sankuru. Université ya Kinshasa, etale la Sankuru. Malheureusement, ale osungu, pakotetela mbakatshakana, mbakayemoka ko ndjosha indépendance Lumumba. Teko province kakasha indépendance. Totshika akambo waso nyu atatenganaka. Nyu wana atatengana, tanyosa koko nyu mbe yatengana. Ndo sho la wato kokanyotenga. Mais sho ato kimbotola akambo waso nyu wa potopoto. Message ko simple. Tokani, tokani ngandji. Élection akambo wa mbetaka. Tolongosole ngelu kakiso. Kanga télévision mbembi ya l'Osankuru, eko œuvre ya développement. Donc, otolo tokoka memba yango tshitshe, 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 yoki ne memba, koni tolongosola Sankuru. Limite, John Omombo. Weke naka pa la tenga Moïse Ekanga, la tengo Ekanga mbala motshi hako keno koka. Wonga atafundelo wa réseaux sociaux, paka da mantoro waki ya Kenya. Limite. Tetele no kengo, naka weko la falanga, somba wa méga sala wa recherche, yanga wa investisseur. Watshu l'Osankuru, on a besoin de ça. Nous devons aider l'État. Tokimanya gouverneur. Tokimanya wa président wa institution provinciale wakiso. Da ngelo atshu tshato no province eko lo Kongo efula. Nyu wana atengana, nyu wana atomato, da votengana, nyu wate nyu nondo, nyu teana, nyu akose nyu ne, akambo atenganya eko mauvaise éducation. Ka, losaka heyama le. La wa sentinelle ya kosa, wa ya alemia. John Omombo, dimbola dimotshi dambundjele. Est-ce que kumanyi Moïse Ekanga eko prêt da mbidja lunya le Stéphane Mukumadi da witsho yema dimena tsha l'Osankuru? Mukumadi eko gouverneur ka Sankuru. Mukumadi eko gouverneur ka Sankuru. Ndo nondo dakindi. Nda akosende, nda ambotshande. Tshe bikolo kongani, da mbokimanya, da province tsho tshala tondo. Ce n'est plus une affaire de Mukumadi seul. Il faut qu'on comprenne. Affaire wa l'Osankuru, aha affaire wa Mukumadi ndi ndame. Eko affaire wa province kutu. Sho mbiakone, on ne peut pas laisser à l'État seul da ni nongosola ngelo. Hatoko kitshika l'État ndame ko ni nongosola ngelo. Mais pourquoi edjakene ekumanyi Moïse Ekanga kuto permettre kada sho mena dango, ne la mena wa pont motshi ataka ke lolole, la kata. Wa pont yene, dango da mbota sa meke, pourquoi nde kuto permettre kada sho mena dango, ne la so yambaki kona kada tombea? Bu, oso dimi mbafunda eme, dimi la ko tete we, peut-être, onyashidi ya émission. Tshoka déjà, atudjasekana la mama kana la. Ko we haleke mena o télévision. Eko mbeta. Nyu mbe bakalene le français, ya wo, kene ko tshiye, kene ko tshiye da to wane watone lo mmela ndo ke ka tshama. Ndo ke ma lolo mmela. Elo, vo weko la raison parce que vo haushale yanga dikambo toyi. Laso nya wena yela, otokine ko sala. Bon, eko to dimena te, papa. Eko ko wa ambotsha, ambotsha, ambotsha ko te kapa ya tasa yanga dikambo. Da kutuma to la yedu nyumutsha. Vo mbiakone ambotshaka. Ndo eko salema. Mais naka eko mbitone ndo kengo, eda mbotuma tu da ndi nyumule kasala tu. Mais nda yo continuer la sala, naka Nzambi ayo wotshokola. Honorable Moïse Ekanga, nde buka anga l'ennemi. Je peux vous dire, elo. Otoloki nde mbidjase elo, ko nde mbisha anga l'État kone nuru da kimi tohumane todjase ngane, oto ayo ya kukimedi ko hono ashi handi kambo, eko Moïse Ekanga. Donc, tonyala akambo waone, wa akambo wa polémique, la akambo, awi yango ambeta, awi élection ambeta, tolongosole Sankuru. Ndambo tsha kene ka mundu tsha ima tshitshe ndo ko dikambo. Wela woto ko kanjo tsha. Ahone ndambo tsha ikata sale ta lokomelo ke émission aso. So ndo conclusion, wambote ano ase Sankuru efula. Nyu awo nyu tokotshika wa réseaux sociaux la, eteketa teketa. Otokote ano ase Sankuru, oteketa wa komelo. Oteketa wa komelo eko ngane Sankuru tokani. Kika Moïse Ekanga la kika équipe kakindi aha woma. Iri da ngandji ka lo Sankuru. Tengo ndjo tshe sho menaka hatodje imba. Ne da Sankuru toleka sho tshe. Tolongosole Sankuru. Bu nyone ombiteka tshaye, dimi la okoteka sala mi lo Sankuru. Osomboleke ohumbi fula. Tambosala wa pont, tambosala akambo ikota salema yema yema. Aha, sho kima lo concurrence. Mais ondo sho kasala yema compétition, da Sankuru mbayonga gagnant. Wambe nono, ona ambolongosola mbokone, ato amotshi wamboyemo lo Kongo. Da mbitone wanga toka pont ka Mbolo lo Lowali. Oso iko dimena mboto ngenya ngenya, parce que Ekanga ambo mbitola Kabaya. Ko, la makanda kaka pont ka Kabaya, vo akiyaka, parce que iko la ka ola lodja. Vo akiyaka, mais bu nyone wamboyemo la retard, one wanga tolani, kima kolo. Amotshi vati wanga tosala wa action la Lomela. Eko to dimena, parce que population mbele bénéficiaire wa akambo ango. Sho atotshone paka sho shame mbalongosola. Mais sho tamunyenya, tshitshe ambototsha djondjo. Ko we amboyotsha. Tengo tsho, bila kayotoshe, eko paka ka tengo. Kima dimena. Tokani, sho kima la woma woto. Mais tokani ngandji, tosale ngani. Nyu wane, wotshike wa wakosa, weko suppléant, bambokotela wena makakosa kakana, tu ne peux pas arriver sur un plateau, commencer à insulter otoko Moïse Ekanga. C'est un élu, double élu. Meilleur élu de la République, double élu, la Lomela député national, sénateur parmi les meilleurs, nde la sho kitono baki les meilleurs élus wa lo Sankuru, lo Sénat, un peu de respect pour quand même epalanga. Ayu inauguration otokosa anga vio lukama, ahawaya afananga yaye. Tukakipa, we osaka anga otoyo tu, kanga tukosa emadi kuta. Tukikanga lodu lotu, ayonga dimeni fula. La respect tshe wanyoshami, naka wakateke tshikolo nyunyimanya, sho, kene kayanga sweko ki la woladi la shonongoso la Sankuru. Losaka ye amadi mihala ka wendjala wa émotion efula. Ndoko problème, ondo anange swambuka, losaka l'enyunyu tshe wane otoyedi. Ondo lushu kina la welanga John Mumbu la uhomana lekumanyi Moïse Ekanga la umbula anga wambula hindi la yunyu te réponse wakinde. So halambula John ne la umbula. Mais dimiha, Sankuru hapa kotetela. Ningela bana betu ba mu lusambu moyo. Tubambila bwanyi, honorable Moïse Ekanga udi pasteur. Yeya kena ni bwalu ni muntu to. Malu a masungudi, malu a masungula, a élection akadi mapita. Mpindieu tutangila kumpala, bwa tuetu kulongosola, bwa tuetu kulongolola kudi musoko wetu wa Sankuru. Sankuru ki anu batetela tshianana to. Mu Sankuru kudi bakela, kudi bena djonga, kudi bena lusambu, bakwa Mputu ni bantu bonso. Tudi mua kusomba tuetu bonso muaba umua, bua tuetu kuela menji, bua kutangila mushindu kayi utudi mua kulongolola musoko wetu wa Sankuru. Non, parce qu'il faut pas faire la discrimination. Non, parce que ase lusambu efula hawoke otetela. Tuetu tuenza njila ya bunyi ni mapont, ne tulongolola musoko wetu, honorable Moïse ukamuenza malu a bunyi, ne tulua kuenza kabidi ku lusambu. Losaka, losaka, aya lo bembolo yoyo, losaka, losaka ta yohomana nyu, nyamboka John Mumbu, nyo dozi ya wiwa tengana ke madimena. La malanga nyu, ta yohomana lo bembolo, losaka, losaka efula John. Losaka.